Buangh jaa se njoux jaa, buangh nyeic njoux nyeic, njoux duqv naamh cen huaav duqv gueiv mbuoqc ziqv mbuonx yaac nzaanx ziqv baengc yaac heuc ziouc daaih. Yangh se ziouc daaih, yangh jauv se jiu bietv njiec faah nzuoqc faatv muonh cietv ziqc bienx longx, jiu baav sien weic sai naamh liouh haengh tin ndiev jiepv njoux nyienh maanc aqv. Yangh jaa zorqv jieqv dapc hnyangx louh yaac jieqv dapc suiv yienv. Se ziouc daaih ninh naaiv yangh jauv se bietv njiec faah nzuoqc faatv muonh cietv ziqc bienx longx. Hnangv nor se yangh jauv bietv njiec jiu baav sien weic sai naamh. Yiem jauv se jiu baav aqv, se ziouc daaih sien weic sai naamh aqv. Jiu baav sien weic sai naamh se liouh haengh tin ndiev jiepv njoux nyienh maanc saan jouh yaac ing suiv jouh yaac lingh. Zeiz meih zengx baac zeiz. Siou kuinx naaic se ga'zic, haic se siou hiaang fuqv zic gong-zoh tongx guenx. Zuqc zong naaic se hiaang huiv zaangc daanh baengh maah, jiex daanh baengh zungx aqv. Dorng daanh buoqc dorng bienh hungh singx jiex bienh gouv cing tin baengc hungh douh hungh buoqc maux zaeqc dorng duqv deix cing zaeqc dorng zien zornv dorng zorngv weic taaih zouv jaa-fin zuangx hungh zuangx zungx aqv. Zuangx fin zeiv mueic aqv. Mangc gaax ninh hnangv se ziouc faaux wangc jiex njiec dongh tor ih daaih se ziouc daaih aqv. Ninh naaiv hnangv se ei mengh faang youz ziouc faaux lingx aqv. Ih hnoi se ziouc daaih naaiv gorngv hnangv se jih huaaix nienh zong taaih fuix. Ziouc daaih hnangv se 12 nyungc zong zunh 15 zong hnyangx hnoi aqv. Sien weic sai naamh siouv faah lingx aqv. Naaiv gorngv oix daaih taam sai hnangv se heuc faanv aqv. Ih hnoi se ziouc daaih ninh naaiv hnangv se taaix guaax faam-zoih buv yongc ngaanh dangv. Ih hnoi se ziouc daaih cingv cuotv hnangv se guaiv zien mengh nzaangc. Dongh cor ih daaih aqv, ninh naaiv hnangv se ei mengh faang youz aqv, ziouc faaux lingx. Mangc gaax ninh hnangv se zaangc se mv com zong, njiec mv com zouv lorh, ziouc daaih ei mengh faang youz, ziouc faaux lingx lorh, torqv njiec zunh yaangh. Mangc gaax ziouc daaih ziouc faaux buangh aqv, zuov njiec zaih zong ziouc sic sorqv longx, se ziouc daaih da'nyeic guai naaic daaih ziouc daaih juov ih daaih, ziouc daaih cingv cuotv guaiv zien mengh nzaangc, ziouc daaih ziouc faaux daanh, se zaangc se mv com zong, njiec se mv com zouv lorh, ei mengh se ziouc daaih cingv cuotv guaiv zien mengh nzaangc, ziouc daaih ziouc faaux daanh nor, ziouc daaih se ei mengh faang youz se ziouc daaih ziouc faaux daanh nor, zorqv njiec zunh yaangh. Mangc gaax ninh naaiv ziouc faaux se lingh aqv, dongh cor ih daaih mv gaengh cingv cuotv guaiv zien mengh nzaangc. Ih hnoi taaix guaax faam-zoih se ninh naaiv cingv cuotv guaiv zien mengh nzaangc. Ei mengh faang youz lorh, ziouc faaux gaux lorh, ziouc daaih zaangc mv com zong njiec mv com zouv, ziouc faaux gaux lorh, torqv njiec zunh yaangh. Sengx jaux se dingv zingx aqv, ei mengh faang youz ziouc faaux gaux se torqv njiec zunh yaangh. Hnangv nor ei mengh faang youz aqv, ziouc faaux gaux aqv. Ih hnoi se forv yiem jaux se forv dingc aqv. Ei mengh se faang youz aqv, cingv cuotv guaiv zien mengh nzaangc ziouc faaux gaux aqv. Zaangc se mv com zong njiec mv com zouv aqv, ziouc daaih naaiv gorngv se ziouc daaih se ninh naaiv ziouc faaux gaux aqv. Yiem jaux se forv dingc aqv. Ih daaih se ziouc daaih ninh naaiv forv dingc aqv, ziouc faaux dingc aqv. Mbuo ganh jangx jienv hitv deix daaih guaax oc. Faaux gaux nor. Mangc gaax ninh hnangv se ziouc daaih aqv, ziouc faaux bungv juov njiec cai zong aqv, dongh cai ziouc sic se ziouc daaih sorv yungh deix yietv baeqc kuaa norm zaangv ei mengh dongh cor ih daaih aqv, ei mengh faang youz ziouc faaux bienv. Ih hnoi se ziouc daaih taaix guaax faam-toiv buv youc ngaanh dangh aqv, cingv cuotv guaiv zien mengh nzaangc. Ei mengh se faang youz ziouc faaux bienv nor, zaangc com mv com zong njiec mv com zouv lorh, torqv njiec zunh yaangh. Hnangv nor ei mengh se faang youz aqv, ziouc faaux bienv se yiem jaux se forv dingc aqv. Ziouc hoc ih daaih se zaangc mv caa nyiemz torv mbuo ganh jangx oc. Naaiv gorngv se nyanc zong daaih fuix, ziouc daaih ninh naaiv se 12 zong zunh, 12 nyungc zong zunh 15 zong hnyangx naaiv. Ziouc daaih njien-youh ih jangx, se ziouc daaih se ziouc faaux, se ziouc daaih guenx. Ziouc daaih ninh naaiv se taaix guaax zaamc taaix, ziouc daaih ih hnoi se ziouc daaih ninh naaiv ziouc se huaih gaux mengh saax. Ziouc daaih bietv njiec se faah zuoqc faatv muonh cietv nyeic bienx longx. Jiu baav sien weic sai namh liouh haengh tin ndiev jiepv njoux nyienh maanc saan jouh yaac ing suiv jouh yaac lingh. Buangh jaa se njoux jaa, buangh nyeic njoux nyeic, njoux duqv naamh cen huaav duqv gueiv mbuoqc ziv mbuonh yaac nzaanx ziv baengc yaac heuc ziouc daaih. Yaac se ziouc daaih yangh jauv se jiu bietv njiec faah zuoqc faatv muonh cietv nyeic bienx longx. Jiu baav sien weic sai namh liouh haengh tin ndiev jiepv njoux nyienh maanc, yangh jaa zorqv jieqv dapc hnyangx louh yaac jieqv dapc suiv yienv. Se ziouc daaih ninh naaiv yangh jauv se bietv njiec faah zuoqc faatv muonh cietv nyeic bienx longx. Hnangv nor se yangh jauv bietv njiec jiu baav sien weic sai namh. Yiem jauv se jiu baav se ziouc daaih sien weic sai namh aqv. Jiu baav sien weic sai namh se liouh haengh tin ndiev jiepv njoux nyienh maanc saan jouh yaac ing suiv jouh yaac lingh. Zeiz meih zengx baac zeiz. Naaiv gorx, ninh naaiv ih hnoi se ziouc daaih jih waaic lienh zorng taaih fuix aqv. Ziouc daaih, jih waaic lienh zorng taaih fuix aqv, 12 nyungc zorng dunh, se 15 zorng hnyangx hnoi, 12 ziangh taaix guaav faang taaih oc. Ninh naaiv mbuo zongc mengh sai aqv. Ziouc daaih ninh naaiv ziangh fuqv lienh zorng taaih fuix aqv, 12 nyungc zorng dunh, se 20 nyungc zorng hnyangx hnoi aqv. Ziouc daaih naaiv gorx aqv, tam sai hnyouv faanv aqv, taaix guaav faam taaix, ih hnoi zongc maaih sien weic sai naamh aqv. Ziouc daaih naaiv gorx tam sai aqv, sai hnyouv faanv, taaix guaav faam taaix buv youc ngaanh dangh aqv. Tingv cuotv se ziouc daaih ih hnoi se bietv njiec faah zuoqc faatv muonh, caqv sic nyeic bienx longc aqv. Kuaai zingv tingv ding zunh ziec fungx wuonh. Ziouc daaih ninh naaiv se, ziouc daaih bietv njiec faah zuoqc faatv muonh, caqv saac nyeic bienx longc, jiu baav sien weic sai naamh liouh haengh tin ndiev jiepv njoux nyienh maanc. Mbuo zongc mengh sai, yangh jauv se bietv njiec faah zuoqc faatv muonh aqv, caqv saac nyeic bienx longc aqv. Yangh jauv se bietv njiec aqv, yiem jauv se jiu baav sien weic se sai naamh. Ziouc faaux guien se bun mbuo liouh haengh tin ndiev jiepv njoux nyienh maanc saan jouh yaac ing suiv jouh yaac lingh. Zueih jaa hungh ov cuotv nyeic hungh sin buangh jaa njoux jaa buangh nyeic njoux nyeic njoux duqv naamh sen huaav duqv gueiv mbuox. Zaangc cun njoux naamh yaac hei njiec suiv njoux nyouh yaac wangc ziv wuonh yaac nzanc ziv baengc yaac hnyouv. 10 bung faang cingv 100 bung faang jouh hiaangx yiem mv dunx maaih juov mienh aqv. Bietv njiec faah zuoqc faatv muonh aqv, jiu baav sien weic sai naamh zengx mengh zengx baav zengx mengh zengx zengx mengh. Mengh sai ziouc daaih se bietv njiec se ninh naaiv sien weic sai naamh, taaix guaav se saam toi aqv. Ziouc daaih se ninh naaiv se sien weic sai naamh, ziouc faaux se guien. Ziouc daaih taaix guaav faam taaih se buv youc ngaanh dangh cingv caatv guaiv zienh mengh nzaangc. Ih hnoi mbuo se zengx mengh se mengh sai, bietv njiec faah zuoqc faatv muonh caqv saac nyeic bienx longc aqv. Jiu baav sien weic sai naamh ziouc faaux guien wuov se liouh haengh tin ndiev jiepv njoux nyienh maanc. Zueih jaa mbungh ov cuotv nyeic mbungh sin buangh jaa njoux jaa buangh nyeic njoux nyeic, njoux duqv naamh sen huaav duqv gueiv mbuox. Zaangc cun njoux naamh yaac hei njiec suiv njoux njoux yaac wangc se ziv wuonh yaac nzanc ziv baengc yaac heuc 10 bung faang cingv 100 bung faang jouh. Hiaangx yiem mv dunx maaih juov mienh sai muonh yaac hei faatv muonh yaac wangc. Ninh naaiv zengx mengh mengh sai aqv, bietv njiec faah zuoqc faatv muonh caqv saac nyeic bienx longc, yangh jauv bietv njiec jiu baav sien weic sai naamh aqv. Liouh haengh tin ndiev jiepv njoux nyienh maanc aqv. Sengx jauv se dimv nzingx aqv, yangh jauv se bietv njiec aqv. Jiu baav se zengx mengh mengh sai aqv, yangh jauv bietv njiec, yiem jauv se jiu baav sien weic sai naamh, se saan jouh yaac ing suiv jouh yaac lingh zengx mengh zengx baav zengx, zengx mengh zengx lingh dorngh ndaanh se zengx. Naaiv gorx ziouc faaux ziuh aqv, sien weic sai naamh aqv, ziouc daaih tam sai se hnyouv faatv. Yie mbuo se huaih gaux meih sai oc, ziouc daaih naaiv gorx se 12 nyungc zong zunh, ziouc daaih 25 zong hnyangx hnoi aqv, meih sien nyei siang-taaix guaav samh taaix, Ziouc daaih buv youc hnaangx daaih, buv kuaaiv jienh mengh aqv. Ziouc daaih ninh naaiv aqv, ziouc daaih meih kuaaiv njaaux meih sai oc, bietv njiec faah zuoqc faanv muonh qaqv sai nyic bienv nongx, jiu baav sien weic sai naamh se ziouc faanx se ninh naaiv sai naamh aqv, liouh haengh tingx ndiev jienv njoux mienh maanh san jouh yaac ingx suiv jouh yaac lengh. Ziouc daaih zueih jaa mbungh hopv cuotv nyiec mbungh sin aqv, hoic gaux meih sai bietv njiec faah zuoqc faanv muonh qaqv sai nyic bienv nongx, yangh jaux bietv njiec, sengx jaux sengx zingv zingh aqv. Yangh jaux bietv njiec faah zuoqc faanv muonh qaqv sai nyic bienv nongx, yiem zuangx jiu baav sien weic sai naamh liouh haengh tingx ndiev jienv njoux mienh maanh se san jouh yaac ingx suiv jouh yaac lengh, sai muonh yaac heh, faanv muonh yaac wangc. Zengc mengh zengc baac zengc, zengc, zengc.